Gléfa na Christine, míle tainke tar san China bhrín raimeniu. Oh, je te bheithe. As an ofisiacin an há as an jelenski a noch na solmorastig. Sa cho bria. Cho bria ha nearach a tían. Ceist ma ha tóisig sin ag an hóiseoch ma ha, agus cuas a háu agus coleisiú. Well, is mi Christine Primrose agus rugig agus hogig mi an Carloway, tú siar il an Lois, as na 50s. Agus sant le nori a lechan. Níon nori chan is at reimse. Chan je Christine Primrose ach níon nori. Agus ma mahath Jinan boys. In a ddíseach as a skíide héin. Ceist go leor. Agus cymryd fa cael o fag yn ddwrs yn cwrdd eisiau fe mal y colwch. Cwrdd fag, wel, yn y smygis mi ddasydd fa se coes nog o afsach snog o fan. Fe gad yng nghonit yn col ag char o straes ar yn na'r mysgydydd. Fa chwlyd yn choiolwch oedd y chele. Agus ba biarst am y cryd to biarst a fod as hwle twy. Hwlyd yn yle bo. Dídoch dyn i dolamach fwy'n hymonochs. Cwrdd yn hat, rwyd yn mwysyn. Dídoch behe o afsach snog. Na ddysmygis mi ddasydd. Fa charo cael ilagam sa bwyn i'n hodjan nhw cwmys. Isagad, ach coes nog gyleg o ial. Ceist. Sgofyd fas yn heolwch? A trwyd ac un, a mis as y fian. Agus ne brachar agus piúr. A ne, da fiúr. Da fiúr eile. Ceist go leor. Agus chaig gan y fwynsgol yn Carloway. Chaig mi gan y fwynsgol yn Carloway. Charmiach, dídoch cehed agus 3 miasyn, nyr chaig mi iawn. Fawr gyma o gyreist. Mam fes o hog, nach ro. Fawr sy'n agol gan ysgol. Cymryd ligad lacht agol gan ysgol ag yn eisiau. Quite a fys. A chraiwch ywys ac yw. Wel, am i sio. Agus rotoras ysgol ar y chai oinch. Wel, gos yna fa mynd am yn un fig fan hw am fasgyn iawn. Ylys agyd. Fa i lan. Am i sio gwrdd ti mi oedd y siachner y chlas agym. Agus had ysmai mi ddi o cofiad dyn i fas ysgol ag yn aim sy'n. Yn ysmai gys mi fa ysgol fan. Aha. Cofiad yfa eint yw'r gylier yn o'r sy'n yw'r? Wel, daichet stoch. Rwysyn hyn am. Fa ffalach yn colwch di sgo yw. Cymryd o'r ysgol rwyd, y fwynsgol? Wel, mis mi o'ch yn hod magalior. Fa magalior, char o cael cwtr moch na cael dona hachad gona, cael mor sy'n. Fa mi dydwch doltrom y fehe, ma'n fa hwlyd yn yle. Aha. Agus, na o'r sy'n rhyw ac eis yn y bwynsgol, na o'r sy'n y hos i'ch yw y sein, no? Wel, ys ydych sio, chwydd mi heisio sioed me fahad fwy yn blion ddech yn y ddas, agos wedi gwrdd mi ddef y sein ffo fa mi'n am ni yn feg fydwch. Agos, chan i'r cael y chain am ys edd am sy'n mi'n am y fehe na chrwm i sein. Fa hadidwch o mae'r ffars gam y fehe, lys agad ham i fi sas ond yn sein ys awran, mor sy'n y ddyrd, ffo sgain yn ym. Agos, ha cain ym fi dod stiach ydd son, ys ag fan wosyn fa dyn i gadwch ydd stiach sy'n y fod, ys agad dan y stiorn y fag. Agos, fa teacher y ti'n nôl, Miss MacLeod, sy'n sgritsi fag yn yw'r, o'n ach sy'n cli yna. Agos, fa i ti'n nôl, yn yw'r sy'n hiachgoen, agos, fa i ddech cael cantyn rhaim, hawdd o'r stiach sy'n y fod, oce, mae haid mi awns. Hos i mi dyn sy'n, mae mi ys y fynd sgol, slent mi, lensiant mi, mae'r gymig na chael mi gan nard sgol cwydioch. Dydwch sy'n, ys fi'n dod siach, ha cain ag ym, chan ylys ym cymryd fa sio tard, ha cain ag ym, fa tor hehen yn hlyg an ysgol, fa tehen di tef y roj. Sfig twy yw'ch mae'r eisiau plar, chan ag at, hig ysdiach fy nghein awran. Agos, fydd y gian yn nord yn sy'n, charmis mewn i'ch oed can mae gyd, ysbyd ein awran y fag yma gynnau. Fyg mae fahad o'r fo awran sydd sy'n sio, agos, a cain ymwyd o siach yn y tehen sy'n, i o'r i'r am, siwyd go awran, sy'n sydd sy'n fferod, fel y fferod aids, chan i lo fel byhor gydawys chog fersiwns, ysag drod yn mor sy'n. Agos, sy'n yma'n y chain a hagam sy'n mae un y fi ffas sŵas a gynnau sy'n agos y hefyn hein agam.
Na gar iadú. Agus ro ceol na seann as an teolach. Well, ha mis mé go bhfuil sé as a chuúla teolach. Si dí nach rád féin na choraman gan chuid héna dhird mar go míag. Há si rúdan it gaharachug dí me leinsa mar go míag. A ban bhad a gúbrí aiche. Ba ma had chorwad dána ach charwcha másin. Ba fiúr ha céinam céitián, manti céitián, ba eisiau gw byddi aic. Sa céinam I eisiau fi sein, fy honi sein tymyn harri. Agus farw das y gwyhech yma, nes meis mi fa gle am y soch, fy gwyd o sŵas ac dyrig y loen y glir hych. Agus ha mi'r clwyntyn sy'n, hadde sy'n blion ich an y gwyhyn dyn sein oran country. Had you nog anders so? Sa het route was go ek hou me de kleintje ding se mele. Agus ach kon je fashion tuma had. Nische tuma va had wek me vaad men hoed me wie sein as jy doch as een hoog. Sa het in wie dol man hoorste de groei. Ach she se hoe dat jalletje man noorsen. Le sa het heef wie sein tebe mooi de kansnjok. Le sa het we concert se dol gleir hych fe concerts as a hall mar gymig. Uwyd sa fias co ywys mae'n bygat an nghala bach fygat an y siabos, san y nish, san na hatgyn sy'n. Agus sy'n sy'r spehe fawn, ys fy nhw afas gain dol amach gan y concerts. Fan charo te hen os dawn, yn o'r sy'n. Agus, gydwch has yn dynnu co yw an y nadar yn dynnu a fi, gydwch a gyori fi dol creu'n codd, sy'n creu'n codd a codd I dynnu. Agus was sy'n tord gaib gan ffych, van wat gybydd crwyg, sa tio bydd crwyg I fag. Sa fa wat yn honi gen y frwdig yn, lys agyd. Ach, ha cain ag efig, gad y gyori yn amser gol hein, ac yn y consort, gydwch da awr yn y frwdig yn. Stein eisiau fewn o'r sy'n? Is cha fi gach siach na hwch. Ach, ha cain fi gianw sy'n, agus fyg dynnu, dynnu môr, sa gyd sy'n dod ma cras, na dynnu sy'n Katie Maggie's, dynnu môr sy'n ansbylyn na siabos, dynnu, gwyhyn, gyddoch, cwac o chach. So mi sy'n am yn un fegs, mae'n ha sy'n mir, so fe gada dol an, mae'n efo hal yn hal, fa na'r dŵler an, ach ad cwl yn na'r dŵler, ni gyd ffon na'r dŵler, fa dar is an. Agus, han nid yn sygol siach yn aris nach, fych yn dyn I môr ydol siach yn aris, fi'n sy'n clywed yn aris, a sy'n smyn chod, ach aris cwrs a sy'n colwch o fi dol siach yn aris sy'n, sag yd fasyn, cohrwch y gos yn nefyd dwi'n adag yn y môr, sag yd nefyd dwi'n ffas sŵas. Sa cain am y hyd tŵr gol siach, hwy am i'n chor am gol siach yn aris. Schafwr gymwyn i'n cochdeid grom iawn. Agus, smyn gys mi, charo car, sag yd, machas yn afistan, ach pa ti doch na dyn I môr am, lys agyd. Agus, ha cain am fi ffydach gen, ha mi sy'n ag yn iad y sio, lys aid. Hwy am I, mae'n gymig, togal mamor sy'n, nid I higig a go, fi cwyd, gada chwyd hen y ddyrd go iddo, fawr jyn siwrs ag apprenticeship, lys agyd lyn y hawr an. Rwyd ha mi smioch o ga ha I yn yw, ha dynnu, ha system yda harwch o chomwr, chan had gan hwyd yn yn ar dŵlar, o'n ro'r ha na mehe. Agus, ach sy'n yma'n ha sy'n hwyl agyn. Ha chwle cael iddo fe gol cholww mar gymig, chan dynnu y giori y fi ffyrgynwch. Lys agyd. Agus sy'n yma'n ha. Agus, y fai bag bydwch? Agus dwi dol nard úlar agus a sein. Ro, chadwch da cael y glegost? Wel, chainig mi gyn chwyth. Sy'n ddech rwyd fa mi gianw, ha mi gyn o fan yw, agus ha mi began im y ganioch dol ddar dŵlar. Ganians, ho tric sa mi ddianw, ha mi ddef i brint I tor hyn yn a ha lys yn y biach, ma'n ha da ffydach yn mae un, kan I dyn chan I lwys yn nerfus o'ch yn ywys ceio chawd y gen o'ch o tri, chan am os yn y ha gobyd. Fon, ma'n ysmo ni yw a, ma'n ysyrf o'ch yn y haw, sa'n ha barach pressure ost. Lys agad y fi cymar sŵas yn iddysyn ffat na tîdja, fon am eisiau ŵan fys o'ch trefn ar am hun. Agus ha mi, sy'n ma'n ha mi iddo fi,
fat ma bheitthe ar a thaobhann chéine agam. Sagad, ha fís agam sa déasúirín gá dhéanú ha unam. S mana dig amach an nóig sin, chanil mi se, chanil mé ma gáidiad. Le sagad, chanil go djifir dí chanil stein ó gorwasit man af nhw. Pym eisiau gadw mi'n, taged ag am un yr biar. Ha mi cwyd pressure môr ar am hun. Ceart, sin is cadach galú ar a bhíchas sadafachal. Stoche. Ach ar mai bile, úadach môr a han. Lys ai túadach môr. Ach, sy'n mi, chanila, char mi a synish y ddiaf. Chainig mi a fi a synish. Ha man gymyn. Fa mi cantan am hun. Sag, won yn, ha mi dilch at China eidyn, mae'r esiamplar. Agus, chaif me magw, sagad, hannig virus chorig yn yna. Agus, chaif me magw y lafa mi ffagal. Agus, by mi'n honig gwal, niegol, by mi'n honig hwyl y madyn fiach yn ei seings, ar wad college yn mas, mae'n gadi, fy siod i ddech, mae'n hen magw y ddash. Dys agad, mae'n gadi ianin. Dys agad, di fi'n sy'n giannu mae'n hen magw y ddash. So, nôlach sy'n na chos, dys agad, a mi'n sôn hwyl y syngyd ar y mwysyn. An syngyd ar y gylid mwysyn. Sa fel rwt yn ahara ti fys dy giannas yn cwyd as jay dy gw? A mi'n cwyd gymahod no. Dyn y rwt yn bachod gyda ian? A mi'n cwyd gyda mi'n ddech fi ffeiclwch gyda fi strenig. Sagad, can rasta gymryd hachilym fi dolco pubs yn cael mwysyn. Fwn ffim, han non agel a hadol ma'n gwrstos. Sema dy fi gefoch, sagad, sa sy'n ho traum yn y vocal cord, sagad. Agus, Chai mi son fi precious ma gyn, ach ha janu cron yn y vocal cords, ma hau gefoch, yn y sagad. Be mi fiachan i gyddoch fi cwad as y iau, gyddoch fi chanir cael, mwysyn ga ian, ach, be mi gyddoch, siai, a mi son gyda siai, ysga yn nobod a hag am y sioeg sŵl mwr osteg, ha cioloch o gyfer mi clachgyg yn hyn ag am hwlyfa, ysagad ha mi siai ni hwlyfa. Sa sy'n nach hwydioch ych môr. A sy'n nach hwydioch ych môr. Ceart, chan sy'n hyn y cwstein y dy gw? Chanir. Gyfel y sian i chwla la hawn? Gyfel mi sian i chwla la, a siwrw dyle ha cwstein y gw se, ma haw sian as y gles nach al ffrigar o'ch gwtein. Agus glir hi cam i bwydioch, sag nys cwysyn gyrrid y dol na, clas yma fi addys chanil yn gleisac sy'n chwad ys y gleisac amsa. So mi tod yn gleisac amsa sias. Mae'r gymia hasyn cwstren y gwhag am gwydioch. A mi'r mochag. So mi cant yw, a mi dwlu caffi mi sy'n tro hwrt sŵas rwyd big. Aha, cos mi yw hen cofr stylach. Ai. Aha. Ha mi tig sy'n. Agus, niach i oriost ma han yw'r fawr o gole sas yn y kosher. Kosher gaelig. Wel, fa mi yn y kosher as y sgol. Fa, agus, Fasig ma, fwn fawr, sagad fawr ffas sŵas, fawr chwle cael cho ŵr, lysaid, agos, fel gan y chosir, mae'r gyddoch rwyd nadr o'ch ianw, agos, fasig y cordion am gymwr, slwysyn, nid a chaith mi glasgw, fa mi am y chosir, gyfyn, agos am y cymryd ach, harwa cordion, fan y dyn, sagad y carriage yn cordion yma, yn hyn, fa mi ffracyn, nach rwy'n ro fa. Fan fi mi dwi'n am yn cordion, fi cymal rys, ffer ma'n ha i'r ffepa. Harwysyn y chyn ar amsydyd. So fe'n honi, niach stwyddi, caddi, stick to the note, sagad. Fan fa mi eisiau, bwydioch fi gior i John Rwdig yna, at yr iawlwyd leis yn nawran. Gaharis ma fa mi iolwch i. Agus leis y sy'n, fod mi channu meddwl ddas gan o'ch kosherin. Channu sy'n y rad a ha meddwl sias i dyd. Ceart, gyda o'r ffad yn stawch ag rwy yr dach chain galwch eich gwydde. Fa. Leis na real sy'n ha'n kosher yn sylw. Okay, a mi sy'n gyfer sy'n caws gyda o'r ha ma bi gwein sy'n y kosherins. Fe mi niw, na me bremwch y gore. Lys agad. Agus a sy'n Even goes. Agus caniach ag an náir sgol ma ha, Christine? Sgol fi cnegal. Mant mi hyn, agus cymryd ag o'r sientrwyt ma ha? Wel, y ddys fa mi gleogs, fa mi gybasol sy'n cyn addys, ma'n fa gylio'r ile, son gan ati chach go'n yna, gan ati fiesyn. Ach norsyn fawr tachar di janw cari janwre, agus fa sy'n y cordion am,
Agus charú chud a chéistead bíalh cáil fan sé sin do a nó bar súlach a bhuat. Dhéime do go bháin, charú céiste bhíalú sagad. Agus bhaithn dóheal, geusach ag tóir sagad díadach rud an úrit sin seachna a bheithis chula calamisc sin. Aha, so chóir an art scoil rút. Had chóir rialí, charú mé más an art scoil. Charú mé má channelas am déhhain, charú mé donna go leor opad, charú úch go leor ag mas rúd, agus smeichas mé ná sé sinna na rúd gahar, well, yn gan rúd yn y gaharich, ma bhíon me bheithe, bhíonir baroch úne a chud seachad a bhí géisteach. Rís rúd a bha, in de klassichens, rúd yn bha mér fallach bhau gjönsach agus charú mé sé channelas am déhhain cearanam. Hua mi tre go dú. Agus an uair sin as dé go a scola agal. Cáneachú nó dé ainiu. Chaith mi gab réans, charú ba sin disastrous go joch. Ceast, oké. Na na gopan an hynna bhau. Ha ná fa mi an college an hyn. Sin yn y áit mis mi o'ch bwrin go gona. Fan nóir sin charú tór gain. Channig at rwyd, man rwy'n gofyn at y fanoltrym, na at y hitsiar. Mwyd dyn ma dod y siach o lyg na cawn. Charw môr an brin i'r sy'n. Sagad, fawr gofyn at y fanoltrym na at y hitsiar. Sy'n na rwy'n yn y fagad. Charw mysio gofyn yn siach yn gan fod yn sy'n. Agus chaith mi go commercial college. Agus sy'n nid ni eisiau channelas yn dynhaws i'ch mian. Dyn hwys y fawn. Gan rhain ac. Sy'n nid commercial college, chanel i'r niw awn, ach am so grwyd gylior gyn i'n mi hun an charw fysak dyn iawn ag at le meihe, scha sy'n iawn. Agus dech a fad sy'n fawr o'n ein. Blion ar anni blion ie. Agus hw edw. Hwa mi certificate o chorig yn scha mi Glasgow nôr sy'n. Fa antigo agus bweg, pwyr me fahad an y Glasgow agus fai. Fa sy'n ho, o fa sy'n gyda o tarinioch. Dech oes bwy fech? Rector hwgar yn pepa yn neoch gys roedd yn mwysian. So mae fair, harwy, mae tef yn hospital yn Glasgow. So Victor gen i mas y siachs. Codyw, chaith mi sy'n sy'n Glasgow, agos hwyr mi ybydd an y nofis an y Glasgow. So mi o'n hyn sy'n blion yn y blion ddech chi'n. Fa? Agus nie dech oes opad y fawn yn o'r sy'n. Contesoch. Ba mi sy'n nofis, chan mi dyn nhw contes, a fa mi dynnyf typing ys, roedd yn mwysyn. Sgord yn opad sy'n rwyd? Wel, y ddysg, chara mi sy'n cymadur son, gynhodio gybydd rhywun, sy'n ddech doi fan ffein ar ag ydyn. Agus yn ein mach ac yn weekends, roedd yn mwysyn. Agus yn oes yn fawr has the shanes, rwy sas yn y concert yn? Fa go iddo, fa gyddoch na sydd eich cwm yn loesigs na herigs, tor gan y bwyl yn sy'n fa choladr ag yn aims, fa gyddoch fa nghoni rwyd ag yn dodd cwm yn wys jys fara rwyd yn mwysyn. Agus fi'n cymryd sy'n y dodd, ys agad. Da mi ddod sy'n yn cosir cwjoch. Sy'n yn mynd yn cosir gyfyn agos cymryd na nawd. Wel, cymryd na nawd as jay go posig. Fos mi yn 75. No, yn 72 fos mi. 72. Agus yn rhoi dolysdiach gan y fod Shane solo yn oes yn cydioch? Fa, ti'n mynd yn naim sy'n, fa, cain ac yn fi ag mod yn y strilai. Mod yn y cadw romi dyn nhw'n, am ys mae'nioch. Fa. Agus y hyd tŵr ys y fawr ag y fod, no ag mod agus dwi Shane solo ar yn ard úlar. Cymryd chai gwycht o'r cainheid? Wel, mod yn y dyl am, yn y strilai, a cain ac ach, am so gynniach glifa. Chai. O, chai. A cain mynd pen bown o'r son Shane, as yn chawn os, mae'n chan isad. Sion eisiau rwyd y fysag am sy'n mae'n chawn os. Chan i chawn os a hawn, ach gydwch y fi Shane. Agus, siwrwyd yn ŵr, han i ti'n siach gar y chwltr, cawn os, hasyn tord gwyd yn jalaf, gyrwach, gan i rwyd ag yn mi nadr o'ch hams, ag yn nach gar i de. Sy'n ti'n doi nadr o'ch y fi Shane.
Se behoort gai fakal, die doch een jaar in galig is nog een uur, maar had John Rudigen, is ik het, en je hou nos, zullen we ze. Ach, ken me aan de dungy, agus, hamisjach het zo'n, en hou nos. Dyn o'r yn y maid, o'r cael Ha ken se uit een stravaan, agus, ha meter is maar ma graag, daar en de hoe meer school. Agus se morach niet kloot, agus, Uliam McVahin, nach Maron, in de brennig. Har me siolog is dinjak. Ach van morgen ik eens was jailheim nach roeisje gyri hot gooitjed. Skaas nach gulor ramennakem, as een aane huur in de heimi. Ach ken je Uliam McVahin hot gorashi is een hot swamskale. Hamische katholische ma yin schön. Ach show me no mische vandaag in ma yin. Ha kein am salagen. Heimi skalami. Swami kojak shi is een raaj. Stu kujig no dream. Woon ik is een farpischen. Stu mische Harw cael y gwyl am y syffadrig. Gro leid rwyd o ddahachod. Se hyd, smynnu fag am, dasyd ffim eisiau i concert nog. Fan losion fag concerts môr am. Sagad, siwrwyd môr efo sy'n fod yn losion. Ham cych gynnu yw cydioch. Ach, fan losion concerts na dyn yw fwon ddich. Sagad na ffarbish. Sfag am ni gol am yen ffrog. Fieg? A cain am ydysyn. Agus, fas i as y hir tol. Son ysyn fa. So, ha ken Se had je môr spatial a sin. sé. Ach, sat an oor. Agus, enu is gyfelw yn bawn o'r fwynach agus yn hiawn nos. Ni sin gan nid yw golysdiach an yr eist. Chanyd, ha coloch. Hai. Be mi smynioch yn ras y ddys. Sagad mae'n ahen ffarbish fi byddwch. Ha torgan y former prize winners na. Han people yn sy'n cymal y dol, sy'n cymal y dol siach blion, ys jay blion. Nach bydd ein sy'n och. An y doi, hwlydd yn y fwynnych. Sa'n tari sy'n y blion, ffarbish i'r son sy'n y fian. Sagad, am sog mwg sy'n ein sy'n och. Men syniad ar yn y rwyd yn rwyd. Han je lysym di hawnach. Harwyd ag mae yen yn hein, ha dyn ha gwal igl mae yen, eisym di hawnach. Ha je mis siach ad hon ko ju. Ha sy'n cain och. Ciast.